Kui me räägime abielust, siis me räägime Jumala loomingust ja tema loodud keskkonnast. Mina olen õppinud mõtlema abielust nagu hoonest, mille Jumal on juba valmis teinud, aga inimene astub sinna sisse. Selles on oma kodukord. Lähedusest tuleb rõõmu tunda ja seda tuleb otsida. Tuleb mõista sarnasusi ja erinevusi ja kuidas need sobivad. Tuleb osata koos puhata ja vaeva näha. Olgu see igapäevase leiva pärast, laste või lastelaste pärast või muul viisil seljad koos ühise eesmärgi nimel. Ja seda keskkonda tuleb kaitsta, et välised jõud ei saaks seda kahjustada. Armastus annab ennast täiesti ja teise täiesti vabaks. Sellepärast on see nii kütkestav ja sellepärast on see nii hirmutav. Ta ei sunni meid millekski, aga ta annab palju võimalusi. See on armastus ja sellist armastust ma soovin. Aga armastus väärib seda, et me võtame riske. Kui vaja, siis andestame ja läheme edasi. Nii et laske end julgustada tänasest, olge üksmeelsed, pidage rahu ja küll siis armastuse ja rahu Jumal on teiega. Kui see on sinu südame tahtmine, siis ütle jah. Jah. Jah, muidugi. Jarmo ja Kaili, volitustega, mis mulle on antud ja teie tõotuse peale, võin ma teid nüüd kuulutada laulatatud abielupaariks, meheks ja naiseks, mida Jumal on kokku pannud, seda inimene ärgu lahutagu. Jarmo, aeg on pruuti suudenda. Armas ema, sinu hell ja armastav süda kannab igapäevaselt isegi oma täiskasvanud lapsi. Me võib-olla ei ole päris pärinud sinu kodu korrashoiu geeni, küll aga usun, et kannab edasi palju teisi sinu häid omadusi. Jos haluaisin jotakin tuoda Jarmosta, niin se on hänen epäilys. Ja se on huoltunut hänestä koko hänen elämänsä ajan. Ja olen iloinen, että nämä kaksi sielua ovat löytäneet toisensa. Hyvää onnellista loppuelämää.